Guys, welcome back to my new vlog. Haino hai lamsophiro norokno ani kwtal vlog o. So guys, ang tini vlog khai tongmani hinkhe norok to thumbnail o no nukkhna, tini ang ani je parcel sokphaimani aborokno ang norokno share khainani hinwi. Baksa baksa product tongo, he diba na kom price bai phano manwi kaham mankha, hwnkhe kai chaya diba na. Hwnkhe ang norokno tini hwnkhe amo share khainani bagwi vlog tubui phaikha. O manwi rok sokphaimani balogwi se tongbaikha, ang norokno share khaina hinwi tongmani, but mo haikhe vlog khaina hinwi tongmani somoi kwrwini bagwi vlog khlai maya wngwi tongma bagwi rwi maya wngwi tongkha. Bwkhwnai borok sukha. Hinkhe aboni bagwi ang uansukha tini hinkhe vlog omono norokno share khaiya hinwi. Hinkhe sar saka o nok swlamwi tongmani tamjani tum tum khaisukha. Aboni bagwi pura mane voice mane kok saka hwnkhe kao hinwi mic bai se tabuk wngkha tamsani vlog khlaima tongsio, noise cancellation tongo hwnkhe ba. Hwnkhe aboni bagwi hwnkhe yang tola o mela choli tongo, am nok gana o aboni bagwi gan rok tamjani bagwi mo hai khe ma khaikha. Hwnkhe ang tabuk norokno phunuknai, jotoni norok to tabuk jotono saimano Meesho, Flipkart rogo hwnkhe to jotono Meesho rogo hwnkhe to manwi kaham. Ang khai Meesho o hwnkha khe tam sanai, nokni manwi rok mar kheno kaham kaham wngjago ta wngko price kom bai no manwi kaham mano hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk phunuk lainai first hwnkha khe ang norokno tabuk phunuknai, kaisa bag ang bwskango nakha. O bag ani favorite wngwi thangkha, ang mo mar kheno naithokjak sukha, tabuk norokno phunukgano norok naithok. Iko nukkhna norok o jaga o, iko mo hai khe mo iko. Iko space bo kwbang no iko. Ang unboxing khaibaikha, norokno mane unboxing khaimani phunuk manliya. Hwnkhe norok link nangwi tongkha hwnkhe norokno ang link ri rwano. Hwnkhe tai hwnkha khe side o ang wngko bo ri rwano. Screenshot khai bo ri rwano. Iko naithokjak sukha ang. O tamsano order rwna swkang khe ang off white hai khe nugo do picture o ta. But sokphaimani hwnkhe pura white colour no sokphaikha iko. Kaham ang naithokjak sukha amo. Ang omo waisa twi se baikha. Hwnkhe amo hai manwi kaham, product kaham rok khe kom price bai hwnkhe norokno bo share khaina muchungo hai diba na. Iko norok omo twi mano. Naithokjak ang. Iko omo hwnkhe bag, naidi bwswk naithokjak ang omo, iko. Quality bo kaham no iko. Norok bo nangwi tongo order di mano. Ang norokno link ri mano. Hinkhe second hinkhe ang norokno phunuknai. Abo hwnkha khe o swkango ani, miya o ani kaisa Flipkart ni kurti set sokphaimani. Omo hwnkha khe ang tamo sanai, waisa phano chumya kho, sokpai drop sikong ba miya no unboxing khai paikha. Hinkhe obo three piece ta kurti, mane pant, hinkhe tei dupatta set. Hinkhe ang khe naithokjakha. Iko. Omo khe dupatta. Iko. Hinkhe ang norokno kanwi phunukliya. Kisa kanani selai tongkha tabuk. Tei iko omo hwnkhe pant. Hinkhe yang tongo kurti. Miya sokpai phuru try khai naimani bwskang khaijakya kho. Omo hwnkhe kurti, omo bo naithokjak sukha ang. Iko. Mane tabuk summer o comfortable ta cotton ni mo hai khe kankha hwnkhe. Hwnkhe omoni logi o iko pant bo mano. Hwnkhe dupatta bo mano. Chaya diba na? Third hwnkha khe bedsheet. Bedsheet namani ang. Wngkha. Mo pura naithokjak sukha ang. Omo to ang norokno phunukha o ani kaisa vlog o. Eko mo naithok kai hi pink color ni, quality bo kaham no. Box khato bonan hinwi namani obo eko. Kaham ano sokphaikha. Hinkhe oboni tei kaisa kaham, jotoni slai kaham kok hinkhe a bed cover ni logi o cute cute pillow bo mano. Chikon chikon eko like eko nukha. Mo hinkhe love khaijak eko, eko ekta, duita, tinta mano mo, mo eko mo hai mamang. Hinkhe kaham ya de bana, amo yang rogo paina hinkhe bwswk dam, offline rogo paina hinkhe bwswk dam. O swkango reduction mela phuru, Choitro mela phuru ta kaisa dogano abo swng naimani se, only single bedsheet se amo se bwswk sa, 900 rok bwswk jani rok sao. Hinkhe mo le naidi pura tinta pillow cover bo duita mano tei small mane chikon chikon pillow tinta mano. Hinkhe tei hinkha khe bedsheet bo pura kotorma double king size hinkha khe ba kaham ni de bana, hinkhe aboni bagwi no ang khe chajakha. Hinkhe norok bo nangwi tongkha hinkhe product ni link nangwi tongkha hinkhe comment khaidi, ang norokno comment ri rwano. Hinkhe last tei kaisa hinkhe sticker sokphaimani ang abo hinkhe norokno phunugwi rwano, wall sticker thepajaknai, omo bo norokno link ri rwano. O parcel sokphaijak, khuluk naina bwtwi sokphaikha. Nokno ang phunukgani kaisa kaisa khai. Wow. Naithok naithok wngkha na o jaga thepanai ko. O jaga kisa o tamo sanai wall pura moila wngwi tongbaikha. Hinkhe o jaga o naithok khe thepai rwsinai ta yang bed phaising. Hinkhe thepa phuru phunukgani. Tei kaisa kok hinkhe ani vlog no naiwi chajakha hinkhe like, share, subscribe khaina ta pokdi. Tai khe nokni hamjakmung mo hai kheno rwui tongdi. Jotono bye bye.